Un di e triggernan principal tawata ta e aprobacion di un LAFT carga door di señor Thijssen y señor Chong e tempo ey den Parlamento di Aruba. E LAFT aki a mara nos na un personeelslastennorm di 10%. Ke men te cu 10% di bo GDP bo mag di usa na personeelslast. Dus e gobierno a tempo ey a cap personeelslast. Mi no, laga mi bisa si no mi ta di acuerdo tambe cu bon por keda hisa bo gastonan di personal, pero den e momento aki awo cu mi ta den gobierno mi ta realisa tambe cu e gastonan e mester bay subi pa nos haya kader personeel, pasobra nos no tin hende pa kader, nos no tin hurista, nos mester accountants, nos mester hende financiero. Y cuanto por ciento nos ta awo? No, awor aki nan nos ta bou di 10. Bou di 10. Si, Ke ta men nos bou di por 10. subi. Pero laga mi pone esaki un rato. Momento cu bo pasa e Rijkswet, bo flexibilidad tambe ta bay bin bek, pasobra e norma aki no ta conta mas. Pero bo lo tin un control, pasobra bo lo tin e momento ey un begrotingskamer si e bay door, bo lo tin un CFT, ke men bo tin mas flexibilidad si ta yega un momento cu bo ta bisa, "Hey, mi tin cu bay herrijke salarionan di ambtenaar," pasobra cierto momento ambtenarij no ta bay por competi mucho mas cu sector priva. Sector priva, bo ta Bay laga. Wak a bay laga caba. Ayori bo tin e espacio ey. Anto na lugar di informa cu e espacio ey lo por tey door di tin Rijkswet, awo ta bisa nan cu no, nan ta cap e, anto no por haci nada mas. Ke men informa e sindicatonan gewoon completamente fout. Esey ta uno. E di dos tambe, bo ta wak, awor aki nan, pa locual cu ta e meevallersbeleid. Si bo resta, ban bisa, procesonan den gobierno ta tarda, no, pa bo inverti. Sa pasa cu ta yega fin di aña, anto bo no a logra gasta e begroting, pasobra por ta aanbesteding no a bay bon, of no a bay door. Anto yori, bo tin un bedrag cu a keda, cu nan ta yama meevaller. Anto meevallersbeleid ta, loke bo resta di aña anterior, 50% tin cu bay paga debe y 50% bo por inverti. Esaki no lo tin mas. Ke men, si bo no tin e beleid aki, e ta wordo, tur cos ta wordo regla den Rijkswet, ban bisa bo a resta 100 miljoen. E 100 miljoen ey, Ta pasa pa otro aña. Ta pasa pa otro aña, pero bo por escoge, bo ta bisa mi ta bay yuda koopkracht. Mi ta bay inverti den onderwijs. Mi ta bay haci diferente inversionan cu pueblo merece di haya. Pero esey nan ta cosnan cu mi ta wak cu nan ta informa e volk completamente eroneo.